أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, zedún Bormár bútore baáre rifuji kemot asó, Aikkafor aidi kemot asó, ar ziro lainot asó, Bangladecór rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí, aré The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja 2020 Januarir 16 tarík kessú hóbor loi ailám. Aijja foóila hóbor óilde, Gambiyar hóbori abosor mazé sáf sáf zahér gorí hoói diyé dé, Januarir 23 taríkor mazé, Januarir 23 taríkor mazé ICJ ttu, International Court of Justice ottu Godfred Sumpaica ekkán neela dibo buli hoór. Yíanor mazé ki lehíbo dé, Bormár mazé zedún ehón baki Ruáingga asé, íinoré genocide gorí no faribó, mariyó no faribó, íinoré ham gorí no faribó, honó ekká attack gorí no faribó, yíanor babote Bormáttu sáin gorí za foribó buli hoór. Mogor Bormár hókumote hoódde, Bormár midiyattu hoódde, Aung San Suu Kyi ICJ mazé zaiyóre, International Court of Justice ot zaiyóre, añára honó Godfred Sumpaicar uore añára honó lame thú no goijjúm, ar añára genocide no gorí, genocide or moddome yían ICJ ttu mane yíanoré delete gorí diya foribó, cancel gorí diya foribó, endilla hoil. Ehón ze ottór mazé Gambiyattu sáf sáf zahér gorí hoói der, Januari 23 taríkor mazé ICJ mazé Godfred Sumpaicar uore Bormáttu sáin gorí za foribó de yíanoré elan gorí hoói diyé, toóu diyé buzí de ki ICJ mazé, ICJ mazé, International Court of Justice mazé moddome yían ankorib cúru óibo de yían 23 tarík baade sáf sáf zahér gorí zana zaibó. Toi yíanor babote RFA ye Abu Bokkor sáb loiyaré ziyóttu contact goijjé, Abu Bokkor sáb bicí busy de tolla buli honó juab di no fare. Amottu RFA ye United Nation or mazé zibá Gambiyar ambassador asé, íbattu fusár goijjé ar íba hoódde yíanor babote hoódde sun sun luin luin sáf gorí hoóito gile hoódde ehón hoódde hoói no farir, tuáñra hoódde Januarir 23 taríkor mazé tuáñra zaniba. Ehón Arkanor uttor dhékkiya goto háftar mazé bicí larái óiye, mogor larái Arkan Army ar de Bormar Armyr mazé larái óiye de, larái yían sáf gorí Arkan Army ye no hoó, Bormar Army ye no hoó, mogor Arkan Army ttu bicí manúic moijjé buli hoór, Bormar Army ttu bicí manúic moijjé buli hoór. Arkan Army ttu moijjé de yían Arkan Army ye honó no hoó, edún añáttu moijjé, Bormar Army ttu morode yían no hoó, añáttu edún moijjé de yían. Mogor Bormár mazé aijja tedinsa ókkolor mazé hodún mora, hodún manúic hoóñtte moijjé de yían senguri saádde eçé beggún Buji, Bucóuji, Bumu, Bumuji, Bulong, Taisa beggún Arkanor larair mazé moredde yían tedinsa mazé mora ciña gorédde eçé dehá zadde yían pablike bicí ferecani gorér. Moredde hodún military moredde yían, hodún Buji, Bumuji, Bucóuji, Bormár military moredde yían, añára tedinsa mazé hoóde dehír, Arkanor larair mazé morer, Arkanor larair mazé morer, fottí din dehír, fañs zon, só zon morer, mogor Bormár Army ye hodún moredde yían no hoónor zoriya, Bormár Armyr uore, zedún niki Bormár Armyr mazé ehón táitte ókkol asé, ítara family ókkolé ehón cuba gorér, tuáñra no hoór kalla, moredde yían hodún hoór, hodún no hoór de yían uore Bormár Armyr ttu moredde yían sáf sáf no hoór de yían zahér ói giyé goi. Ar Arkan Armyr ttu moredde yían de totally no hoór, yían hodún morer hon larair mazé honikka no hoór. Ehón fottí larair mazé Bormár Armyr ttu moredde yían sóiyi, Arkan Armyr ttu moredde yían sóiyi, mogor ítara cupai raikké, lahásor mazé e Mog zin niki asé, in refugee ódde yían gán dehár, mazóttu public moredde yían, deta ke ókkol moredde yían dehár, mogor niçauttu moredde yían no dehár de yían sáf sáf hoói diyé. Aijja boro garí gorí ar ekká ar Bormár Army hodún zadde eçé, mani, yake Arkan Army maijjé yían hoói no fare, nahi bum fokori ar e fúçi giyé hoó zani, mani beggún mori giyé, uggúa duwá baiccé, moredde eçé hoódde, "Ó baba, ó baba, ó mama, ó mama" buli guzoredde yían. Onora beggún deikkó YouTube mazé sairgán foijjonto clip laimmé, Bormár Army mori zargói de, mani gari fúçi mari larair mazé mori zargói de yían dehádde. Aha, Arkan Army kaintu kaiye hoódde, iín hoódde añára maijjé de óile óit fare, hoódde ítarattú ehón dehár, ar noóile hoódde ítara maingor mazé ítara gari fúçi ar ítara moredde yían óit fare, mogor hoódde moijjé de yían sóiyi, Bormár Army ttu hoódde bicí morer fottí din, añárattú hoódde bicí morer, añára yían hoódde añára no hoóir, Bormár yían hoódde Bormá yían no hoór, en hoódde moredde yían sóiyi. Mogor mora no hoór, pablik rifuji ódde yián, ar de ta pablik mo uggúa duwa moredde yián hoór, yián hoór. NLD asura ottór mazé zibá niki Myanmar nainge Pidon Lu Akware Konse accíl, íbattú manúic beggúnore neelai félai baade, NLD asuraye amoto nuya nuya manúic loiyaré, Myanmar nainge Pidon Lu Akware Konse uggúa bóle nuya banar. Toi luhá ókkole hoódde, furongóye hoódde, iín hoódde añára hoódde beggúnore neelai félai nuya uggúa banar de yián hoódde moksud asé. Añára hoódde hár októr mazé, hár zagar mazé añára hoódde há no hoi. Ana pai ókkolore, Bormar militaryre ar hókumotor añára há no honor zoriya añárar hoódde neelai félai ar uggúa nuya hoódde há hoódde endilla hoódde Myanmar nainge Lu Akware Appoya Sukwa hoódde ítara banar de yián añára hoódde buzír. Ehón mojuda hálotor mazé Myanmar Pidon Lu Akware Konse zibá asé, íba yián weapon gorí hoódde yián dehá zar. Toi báiyain ókkol, foóila NLD 2015 mazé zitiyaré hoódde Aung San Suu Kyi president óibo, Nathonsha ke upedere hoódde pronsong goijjum, prufrong goijjum. Hoódde hámaha ene, hoódde Aung San Suu Kyi hoódde president óibo, hoóite hoóite bout gal maijjé. Lastor mazé Aung San Suu Kyi ye 5 bosór furaiyaré 6 bosór uthí ai, íbar power hótom ói zargói. Election ói aibo hoddin baade, tar baade íba honó ekkán gorí no fare, zodi no fare, Nathonsha ke upedere uggúa balu uddú íba bodoli no fare. Ehón ki hoódde, zaibar ottót, Nathonsha ke upedere bodoli no fare de no fare, aró military ke ói giyé goi íba. Yá hoódde NLD asuraye zibá Myanmar nainge Pidon Lu Akware Konse banai diyé, íbar manúic bóle beggún bodoliyaré ar uggúa hodún nuya manúic loi bóle Myanmar nainge Pidon Lu Akware Konse asái uggúa bóle banaibó. Toi furangíne hoódde, iín hoódde asái banar de no, taráre hoódde yes hoó fán, tarár hotá mane fán, hoódde iín banar de. Añára de hoódde uggúa Lu Akware pipi tasa loiyaré añára ekkán ammen tarár uore hoódde añára hoitó sair, yián ítarattu gom no lage de tolla, ítarare hók bazi hoibálla uggúa hoódde Lu Akware Konse asái uggúa hoódde banar de yián hoór. Ar Kaba Kula Tamaga Lu Akware Konse, Kaba Kula Tamaga Lu Akware Konsettú Bormalla zibá niki special banai diyé, iín híleyó ar hoddin baade hamottú zaibógoi. Íbar last time aái giyói, íba hamor muddot fúrai giyói. Te muddot fúraibar agottú íba Thailandor mazé adde Bangladecor mazé last hísabe ahéri íbar mani doura hísabe íba zar. Ar Dhakar mazé yó bóle January 23 tarikor mazé, 23 tarikor mazé te din cín goríbo, bout ere mani media loi dol óibo. Te íba saf saf yián hoódde, aññí hamor mazé yá táki, yá aññí hamottú añár expire óiyaré, añár date fúrai zaiyaré, añár mani period fúrai zaiba de, añár ham zodi fúrai zaileyó, toóu Ruáingar genocide olla, Ruáingar akkuáñrella, Ruáingalla aññí dile zane ham goríyaré zaiyum, e hotágan íba hoiyé. Buijjó né báiyain ókkol? Aijja tinnán zoruri hotá loiyaré onorár muúntu ailám. Ekkán zoruri hotá óilde Gambia te Dhinsa mazé hoiyé dé January 23 taríkor mazé Garpre Sumpicár uore bóle Bormáttu hámaha saicó cóu gorá foribó, yíanoré laken gorá foribó, Ruáingga bútore asé dé yíanoré honó ekkán gorí no fare fán. Ar Bormáye hoódde añára Garpre Sumpicáre hoódde añára no mani, ar hoódde mani ICJ r insáfore yó no mani, yíanoré fe goittibálla hoiyé, Mogor sár me 23 tarík baade keén óde yían añára hoi faijjum, dua goró Ruáingga baf báiyain ókkol. Gambiyattú yían hoiyé, Gambiyattú 23 taríkor mazé Garpre Sumpicá ziyán niki asé yíanoré Bormáttu hámaha yíanoré lametthú gorí zaa foribó dé yían hoór, yían baade insáfor yían óibo dé rasta asé yían. Toi Arkanor uttor dáikka zobordos larái ór, aijja hátta dui hátta larái óiye dé bicí manúic Bormár añára uttú yó moijjé, Bormár army yó ar Mogor army yó bicí moijjé, Mogor ítara no hoó. No hoói baade yíantu 10, 20, 25 din, ek mac foijjonto de Bormár mazé mora leis hodún asé dé, te Dhinsa mazé de dé, te yalla ókkol ere saá de goza Arkanor bumu, bucóji, buji, bumuji, taisa ókkol moredde, beggún family ókkole tulí de te Dhinsa mazé. Te Dhinsa taiyaré hoódde bicí manúic de Bormár military añárattu morer, buji uddá morer, Bormár thémor dhoiye moredde yían no hoór kiyólla. Toi há Bormár thémor dhoiye hodún Bormár military larái mazé moredde yían Arkanor uttor dáikka yían no hoódde yían zahér ana beggúne zani giyé goi. Arkán army kaintu koi hoódde Bormár army ttú yó morer, añárattú yó morer, hoódde Bormár army ye no hoódde tolla añára yó no hoóir. Goto hailla foóru toccú bicí larái ónor zoriya mani Bormár armyr boro ekkán gari, hom az hom 100, 200 manúic táibo éçe bútore fúçiyaré beggún mori zargói de, ekzon duizon baiccé, ekzon duizon baiccé, moredde íne baba, baba, mama, mama buli guzuri guzuri moredde sára Bormár manúic beggúne deikké. Endila fiça Bormár army ar no há, kaintu koi hoódde añára fiçí de no, añára hoódde maijjí de no, buzídde hoódde ítara ze mai ókkol hoódde garaiyé, pablik moribálla, adde hoóde Arkan Armi moribálla, tarár maigor mazé tarár gaçi fúçiyaré, tará moriyaré baba, baba buli hoóde guzoredde. Hoóde yián ítarar hórafi, añára hoóde honó main no gorai, garai de tará main. Tarár main mazé hoóde tará foribó de. Zedún main hoóde Bormar uttor garaiyé, tarár main mazé tará foribó de, oinno maincé no foribó hoóde, en hoiyé, bekain tukaiyé. Ehón Borma loi adde, Arkan Armi adde Bormar Armir mazé beci lorai soler, fuca fuci beci soler, Rohingya baf báiyain ókkol. Ze lorai solibó solok goi. Ek dháuttú 100, ar dháuttú 200, ek dháuttú 500, ar dháuttú 1000 morok goi, ín loi añárar loi honó talluk nái. Mogor tará ki gorér, ki no gorér, añárattú zana foribó Arkanor mazé. Añára ki goijjúm, ki no goijjúm, yíanolla. 23 tarikor, 23 tarikor ICJ r grafes sumfecagonoré tuáñra sóngori só, baade ki gorá foribó de yían tuáñra buzíba. Etolla Rohingya baf báiyain ókkol beggúnoré foórai faribá tuáñra Mogor groundor mazé ziín niki haillalla entezar gorér, cóhid óibolla buli tamanna goríyaré, nizor koumolla, wotonolla, dinolla de, nizor maa boinor izzotolla haillalla entezar gorér, cóhid óibolla, ínolla ekkín tuáñra dua goijjó, ínolla ekkín tuáñra mani dilottú zanottú dua goijjó. E hotágan hoiyaré añí bondó gorí félaiyi ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.